Guys, waktu anak ini mau makan coklat, ibunya langsung bilang nggak boleh, nanti batu. Terus dia bilang dikit aja, tetap nggak boleh guys. Lalu dia mau makan pakai centong, celupin pakai permen raksasa, tapi tetap nggak dibolehin guys. Sebelum lanjut, yang suka surga langsung like dan subscribe ya, terus komen aku suka. Yang nggak suka, kok kalian nggak mau masuk surga sih guys? Akhirnya dia bilang, ya udahlah dia makan sayur aja biar sehat. Itu baru bener guys.